ochr y stryd. Carion bagia siopa ar oedden drwy'r brysurdeb Caerdydd. Heibio'r briodas yng nghapel y tabernacl, a'r teuluoedd yn dathlu bond 2 berson bodlon eu byd. Heibio drychau ffenestrir cymdeithasau adeiladu a'i dyledion deniadol drud. Ond cyferbyn, y mynedfa'r Oxford Arcade. Nid cyfnewid llywon am o drwyon, ond cyfnewid y big issue am 2 bunt a hanner can ceiniog o hunan barch. Weithiau am y pris cywir, weithiau am bunt neu 2 yn fwy, o gydymdeimlad. Stopiwn, rhynwn, ac o glywed ei, diolch yn fawr i chi, sgwrsiwn, a holwn rhywfaint o'i hanes. 10 munud wedyn, eisteddem o'i amgylch yn gwrando mewn cylch cyfrin yn ei barlwr ar y pafin. Wrth i'r cyfarwydd di-gartref hwn, rannu'r i briwsio'n hanes i fywyd. O drws ar gael, o ffenestr wedi bordio, a neb yn becso nac yn gwylio. Heblaw llygaid y CCTV. Amser codi pac, ymsythu, symud ymlaen. Ac wrth farwylio, cymryd ymaith fwy na'n bagia siopa yn copio'r big issue. Cadw'n rodd o rhannu, sef gweld o hyn ymlaen, bod 2 ochr i bob stryd. Nadu a gweiniw popeth yn y byd.